Pa ne znam, gledali smo dobro 38 minuta i držali rezultat u očestom Olimpijom na pobedi. 38 minuta smo igrali, ajde nekada 38 minuta, 35, 34 minuta, igrali sasvim solidno. Zadnja 3-4 minuta smo ušli u krizu pre svega. Veliki broj ličnih grešaka koji je bio iznuđen da Pera Božić igra više na poziciji 1, je raspoložen u tom trenutku drugi igrači koji bi ga zamenili na toj poziciji, pet ličnih grešaka Lafayeta u isto vreme, odnosno negde blizu, to mislim u istom periodu, negde se desila i peta lična greška ovoga Katića, a onda predugo ostanak u igri jednog i drugog je izvodio neki pad u igri, koncentraciju, Pera se dosta troši na obranu, onda nema snage za napad i obrnuto, pala je koncentracija, ali nisam imao rotaciju dovoljno i posle toga i pad rezultata, uglavnom na piku, jedna je pažnja, odnosno razigran je Ilijevski, znali smo da će on preuzeti inicijativu ili da će pokušati onda taj kraj odigra i da preuzme neku odgovornost, međutim, nismo uspeli da ga zaustavimo. Prvo poluvreme možda i dominacija u skoku, drugo poluvreme Olimpija je nastigla u tom elementu, tako da na kraju, eto, to je gotovo. Hvala. Še komentar domaćih, Jure. Hvala. Hvala već, hvala na čestitkan kolegu, oko te želi vlada reku, smo Neonska Partizan, veći del tekme bio bolji, čvrsti, obrambe su bili čvrsti. Mi nismo jednostavno fizično mogli z njim igrati, nismo prišli do dobrih pozicij za met. Vedel sem, da se bo dobro popravili na Jagodnik, Jagoda ni mogel. Tudi zaradi te višine njihove na krilnih pozicijah smo malo probali s tremi visokimi. Tudi to se ni nekako išlo, niti v fazi branja, niti v fazi skoka, kot je rekel Vlado prvi počas, mislim, da bo 22-8 v skoku za Partizan. Plus tega smo še tistih par odprtih metov, ki smo jih dobili, bili neprecizni, dosti neprecizni. Tako da smo polili malo z neko cono, zelo nek zadnji poskus na začetku četrte četrtine, malo ta ritem njihov proba spremeniti. Celo nam je nekaj malega uspelo, pa smo spet neke koše dobri tam, tako da pa vsem se je tam začela tekma odvijati malo našo korist. Čim smo prišli na 8-6 pik, kar je bilo že enkrat blizu v prvem polčasu, smo dejansko tudi videli publiko, začeli še vršiti ta pritisk in na koncu najdi 5 igralcev, ki so dosti izkušeno pripeljali spet na nek način to tesno končnico v naš prid. Jaz pravim, ko te gre, te gre, je par sreče. Ampak vseeno čestitam fantom mojim, ker verjemte mi, da so utrujeni, da smo imeli to težko pot po Romaniji z avtobusom celo noč. In kot ti prej nasproti en Partizan, ki igra na moč, na skok, je to še toliko bolj vidno. In to je tudi bilo vidno, jaz sem pričakoval tako tekmo. Bili smo mirni, verjeli smo, ustrajali in na koncu se nam je to obrestovalo. Hvala. Vprašanja? Če ni, hvala lepa.